40 mlynedd yn ôl, ffurfiwyd cynghreiriau annisgwyl rhwng y gymuned LHDTC+ a'r gymuned glofaol a daeth y ddau gymuned at ei gilydd. A heddiw ni yma i ddathlu'r undod hynna wrth wneud rhywbeth unigryw a spectacular. Yn ystod Streic y Glowyr o 1984 i 1985, daeth grŵp cwiar o Llundain at ei gilydd i godi arian i deuluodd y pelle glo. A'r blwyddyn nesaf, aeth y Glowyr hynny a'i teuluoedd lawr i Llundain i marcho yn y Pride yna am y tro cyntaf. A gyda baner cwm dillais ar flaen y gad. A dyna pryd o'n ni wedi sefyll yn gilydd am y tro cyntaf fel dou gymuned i newid hanes a agweddau. Heddi, ni'n fan hyn yng ngwaith glo cefn cod ger Crinant yng Nghwm Dillais, yn y lle anhygoel yma gyda'r ddau siafft gwaith glo uwch yn penne ni fan hyn. Felly, ni'n creu gwyneb glôr mas o bridd, cerrig, glo wrth gwrs, a unrhyw beth lliwgar fel hyn ni'n gallu adio i'r celf bydd e'n edrych yn anhygoel. Felly, o'n i moyn dod gyda'n gilydd heddi i wneud rhywbeth oedd yn mynd i creu statement, creu impact, achos mae gays yn offi creu statement a impact, so nerth am ni yma heddi. Yn gwybod. Wel fi. The scale of it is pretty large. This is going to be a huge, gigantic portrait. So I'm very excited. I've never worked with a team before, so this is a first. This is very exciting. Mae'n grêt i fod yn rhan o heddi. An opportunity to meet new people and be part of something that's going to look amazing. Byth wedi gwneud rhywbeth fel hyn o blaen, ond fi mor falch i'w cael ymuno i mewn gyda pawb arall. Dim bob dydd fi gwisgo hanes fel hyn, dod mas i fas yn y haul a gweithio gyda masif tîm o bobl fan hyn i wneud rhywbeth anhygoel, felly fi mor cyffroes. Reit, Emma, ti'n barod? Ydw, ti'n barod? Let's do it. Dych ma'n pawb. Are you all ready? Come on! Jyst gyda hwn i'r ran bach na fyna. O, ie, mae'n gweld, ie. Ti'n gweld? Ydw, ie. So na beth yw hwn, so ni'n neud y padyn na, so mae eisiau literally fel llanw hwn lan. Llanw hwn lan, ie. This was a bad choice when I read it. Mistakes were made heddi. Mae'n poeth iawn yn y lled o heddi. Fi'n tymed bach yn sweaty, ond mae'n oce. All oce. Bydde fe'n neis cael edrych o hwn o fwy fath o bird's eye view yn Bydde. Edrych lawr yn y fe, fel be ni wedi gwneud wrong, be gallwn ni wrong. Yn gwybod. Jyst i fod yn rhan o hwn i gyd, i goffau beth nath y gymuned lofaol a'r gymuned LHDTC+ i'w gilydd. Mae fi jyst mor falch i fod yma, a mae beth wnaethon nhw'r holl flynedd yn ôl, jyst wedi helpu pobl fel fi i fod yn ni'n hunain. We supported the miners unconditionally. We believed their struggle was a just struggle, and we completely identified with them in what they were fighting for. However, the friendships that were gained gave us an opportunity to tell them about our story as lesbians and gay men, how we had absolutely no rights. And the miners listened to our stories, and to return the solidarity that we showed to them, they came on the Gay Pride March in 1985, to everybody's astonishment. Because when you become comrades in struggle like that, it has a unique, absolutely unique quality to it. You know, we'd have done anything for the striking mining families. Can I have some more soil, please, diolch? Okay, come on, boys, come and help. Come on, boys. Okay, so we're using the bark now instead of the soil. Right. Wel, ar y foment, ni wedi rhedeg mas o pridd. Ydyn? Felly, ni wedi resorto i ddefnyddio bach o bark. Oh, I think this could work well, actually, the bark. Yeah. Because it does actually give us some more definition, doesn't it? It does, yeah. It looks really nice. Bit of facial stubble. I haven't worked with anybody like these two before, but they're great. Oh. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Cariad. Professional fanner. Professional fanner. Professional fluffer.
So I fi mae lledr yn rhan o pwy fi yn, rhan o pride hefyd, so yn represento y cymuned lledr yma heddi, ond oedd hi ddim wedi sylwi am y tywydd. Oh my god. Oeddech mae Glowyr wedi cyrraedd? Thank you so much. Perfect, perfect. Amazing, thank you. Yeah, well, it's something new, this is. Never seen anything like this, no. I remember this pit working years ago, yeah. I can remember going past in this pit. There was all coal ore stocked all around here. It's hard to believe, innit? How it's all gone. Oedd yn ddoedd y cyn yn lowyr a weithio nhw blynyddau mawr yn y gweithiau glo. Ni'n ramantu tyma bach am y gweithiau glo a fel oedd pethau blynyddoedd yn ôl, ond y reality yw, oedd e'n waith caled, waith dangerous, ofnadw. So my father and brothers were all coal miners, so obviously the strike affected my family an awful lot. Mae fel ysbrydion ma rhyw ffordd o'r gweithwyr o flynyddoedd yn ôl, a mae jyst bod yn rhan o'n, chi'n gallu timlo fe? After the strike, I used to help out behind the bar in Oilcare Miners' Welfare. And the Gays and Lesbians Society from London would come down with the coach load. And I used to be amazed at how coal miners from my valley, from these valleys, I saw embracing gays and lesbians to thank them for the fundraising and support they'd done. I never thought that I would ever see that happen. Dewch y bwcedi chi draw fan hyn. Ni'n neud y glo, pawb. Who's the boss? Oh. Si, fi'n chwysu llefydd, o'n I ddim yn gwybod oedd yn bosib. O dan hyn, fi'n completely commando, i fod yn honest. Mae popeth dal yn poeth, dal yn moist. Almost golfing though, so let's get on with it. Beth yw hwn? Wel, so hanes yw hwn. Oh, right, OK. Ond mae hwn fel y peth, fi'n credu bydd y pobl yn gwisgo yn y stafell wely. OK. Ond fi wedi gwisgo fe fan hyn i chi heddi, OK? Mae'r glas yn meddwl bod ti'n actif iawn, wedwn ni. What, yn redeg? O, wel, gallai fe fod, Catrin, gallai fe fod. Rhaid pawb i ôl, popeth sy'n lliwgar i ni gael llanw hwn lan yn lliwgar i gyd. So mae 'da ni lot o pride flags fan hyn, lot o thiwiau gwahanol, sequiny dresses. Mae hyd yn oed 'da ni bed sheets. OK, ni wedi dod â pob defnydd fan hyn heddi, pob defnydd. Right, off and ni. So I brought some sparkly things just to give a bit of vibrancy to everything. Fi wedi dod â print o calon rhydd, graffeg nes I ddadlunio ar gyfer EP fi. So mae hwn yn symboleiddio un dydd llwn ni gyd fyw yn rhydd. Y reswm des I ar hat yma heddi yn amlwg achos mae'n sparkly a lliwgar jyst o'r personoliaeth fi a pawb arall fan hyn heddi. Fi wedi dod â fflag lledr I roi yn y lamp. Heddi oedd pobl lledr a dechrau o Pride yn Stonewall. Mae fflag yma yn personol I fi, mae cynrychiol I fi, mae calon mawr gyda fi a mae calon ar y fflag yma a mae rhan o Pride a fi yn rhan o Pride a fi ddim yn mynd unman. Mae pêl rygbi 'da fi fan hyn achos o'n I 'di ymuno gyda clwb rygbi Llychlynwyr Abertawe yn ddiweddar a hyd yn hyn mae bod yn rhan o'r tîm jyst wedi dechrau newid yn fywyd I yn hollol. Fi wedi bod trwy lot dros y blynyddoedd diwetha a jyst mae bod yn rhan o'r tîm, o'r gymuned hyfryd jyst wedi helpu fi siwd gyment. So I am going to add the fully inclusive pride flag onto the centre. It's been with me on many marches of my own and many prides that I've hosted myself, and I've been wearing it all day whilst creating this artwork, so it means a lot to me. Right guys, wedi gorffen?
Felly, mae eisiau ni weld nawr hwn y campwaith yma o'r awyr. Mae eisiau ni gael Will nawr i ddangos i ni gyda'r drôn. Le mae Will? Le mae fe? Come on, Will. Oh my god! Oh my goodness! Okay, that is amazing. Oh, wow! That's the best thing I've seen. Wel, o'n i ffili credu, fel oedd yn edrych o'r drôn. Yeah, y wrinkles a popeth, and amazing. It's just so incredible. I can't believe how well it's worked out. It's brilliant. Fi'n teimlo gret i bod y man y hwn, i cyfrannu y hwn. Oh, I just thought it was amazing. It was just wow. So oedd gweld hwnna, oedd dim les i'n emosiynol, mae rai fi wei. Mae fe'n gofeb hyfryd i gofio'r glowyr yn gyntaf, wrth gwrs, a beth eithon nhw drwyddo, ond hefyd am beth nath y gymuned LHDTC ar y pryd, a jyst i goffau 40 mlynedd o'r ddoi gymuned yn gweithio dy gilydd. Mae fe'n berffaith. Mae'n eich chi teimlo rhan o rhywbeth pwysig. Ydy. O, da iawn. Job da, job da. Da iawn, pawb. Da iawn, Da iawn chi, pawb.